Titiang sampun sayaga, Ratu. Metu lawan sirwanga. Anata-nata maka gamelan kuta. Balik aja wandi lan manga tumpang. Ayo, titiang mati. Mun kang kadiang parang katon cekap dadi kraman sing diatapan dalam. Tiang dong déwa. Iup tiang, bakal tiang. Luir kaya kayang apa yata krasa deta. Ri sampun raris ton titiang ri sapamedal Palungguh Wiratu saking Puri Agung. Yén tan iwang antuk titiang indergamayang. Ri sasat Ida Hyang Durga Bayu Rangdi mapawayangan ring Palungguh Wiratu yukti kabinawa pisan titiang. Ri sasat Ida Hyang Durga Bayu Rangdi mapawayangan ring Palungguh Wiratu. Wah, kumpipi nini rai. Ayo, titiang Ratu. Aja, aja, aja kita. Yata amuji. Yéh, dong déwa Ratu. Duh kapan titiang amuji Palungguh Wiratu, boya wénten Ratu. Wantah kasayuwaktian ton titiang kadi asapunika kawéntenannya Ratu. Menawa temu bener luir saturan, yén mingkéné siapa biakta wani lumiat lawan sira? Ratu, sampunang ja i manusa. Kadi rasa sadaginging jagat makasami nyang pada ring Palungguh Wiratu. Apa sawitnyan samangkana? Punika jujur titiang matur ring Palungguh Wiratu. Napi raris ngawinang Palungguh Wiratu? Kalintang sakti, kabinawa, kawisesa kadi mangkin napi sané makawinang Ratu? Anana lén ri sampunian pacat sira maketuan. Ratu, pacang ada pacang, napi wastané malih cita ring Ida Hyang Durga. Becik pisan Ratu. Ratu, piranti pasucian sira. Sampunang sayaga, sampun sregep antuk titiang, sampun jejerong, sampun jangkep. Sadurung mikanang asuci laksana. Lah jenak mangké amolahaken ikanang kelang wadu. rawi. Punika, punika, Ratu, sampun jaga. Raya Prajama sadia saja manus. Terus, terus, titiang pacang aturang ring Palungguh Ratu. Sugra, sugra titiang, Ratu. Napi malih raris toya, Ratu? Niki sana, Ratu. Puniki minyak wangi sampun, sampun sregep, Ratu. Mrene, mrene pepareng lawan sregep. Ayo, lale. Ya, dong.